Maitei rory, mba'éichapa, mba'éichapa peime temimbo'ekuéra octavo grado-gua. Ko árape ñane mbo'epy héra Marandu'anga. Mba'épa hína pe marandu'anga? Ñañemongeta'imíta mba'épa he'ise marandu'anga. Upéva ha'e hína pe afiche, ajépa. Mba'e pe afiche? Ha'e, ha'e rupi jahechakuaa opa mba'e. Ikatu jajerure ojesareko hag̃ua, oñeñangareko hag̃ua térã jajerure hag̃ua peteĩ mba'e. Ajépa, por medio del afiche hacemos conocer muchas cosas. Ajépa. Hacemos pedidos, podemos enviar saludos, ikatu ñamomaitei, térã ikatu ñamombe'u mba'éichapa ojepuru peteĩ mba'e, instrucciones de medicamentos térã heta mba'erãicha ikatu. Ỹrõ hína ñande jaikuaave hína jaipuruveha ñamombe'u hag̃ua peteĩ mba'e, ñamomoarandu hag̃ua ja'e ajépa, upéva hína japeipirũ hag̃ua ajépa. Ko'ápe aguereko peteĩ aguereko peteĩ techapyrã'i he'íva néike. Bohemia Guaraní con la participación especial de he'i'arã ajépa. Péa hína ñande jahechakuaárã hína jareko'arãha ipartekuéra ajépa, sus partes, umi ivore ñande jareko hag̃ua peteĩ afiche ñande jahechakuaava'erã jareko'arãha mba'épa oikóta, mávapa ojapóta, upéva hína ko'ápe ko he'ihápe Bohemia Guaraní con la participación de he'ihápe aja. Ha oguereko'arã jey arange ajépa, fecha ha aravo, hora. Ha avei ñamoĩsémarõ hepyme'ẽ ajépa, mboýpa ohupytýta hína pe ajépa, péva peteĩ hína ñande jaikuaaháicha hína precio, entrada ajépa. Ha avei ko'ápe oñemoĩ hína máva mávapa omomaitei kóa ko tembiapo ajépa, mávapa oauspisia ajépa. Péva hína peteĩ hérava marandu upéicharõ hína oikuaase oikuaaukaséva opeipirũ ajépa. Ñande sapy'ánte jajapo avei San Juan ára og̃uahẽ jave ajépa. Ha avei jareko umi he'íva hína informativo, umi marandu omombe'úva ñandéve ajépa heta mba'e. Ko'ápe hína he'i ñandéve oñondivepa ikatu ñamomba'e dengue ajépa. Ko'ápe hína ome'ẽmbaite oñemongetapaite ñande mba'e mba'épa ikatu jajapo va'erã opa hag̃ua pe ñati'ũ ky'a pe dengue ajépa pe ñande jaikuaáva hína. Ha avei he'i péicha jajukáta dengue. Ha avei mávapa máva rembiapópa regional Ytũsãingo. Kóa ko marandu'anga nakotevẽi oreko arange ni naikotevẽi oguereko hepyme'ẽ ajépa. Mba'ére hína upéva porque kóa hína peteĩ marandu informativo ajépa. Ha la informativo jave natekotevẽi oguereko upéva, sino que ha'e ñande katuete oguereko'arã pe he'iháicha ña informativo oguereko'arã ajépa pe información. Kóa ha'e upeichagua. Térã oĩ heta mba'e rehegua ikatu avei ñamo ñamomarandu tapicha hi'arambotýva térã jaikuaaukaséva ambue mba'e mba'éicha héra hína tasyópe oikótava térã oikótava mbo'ehaópe San Juan ára opa mba'e upéva hína he'ise marandu'anga afiche.